Than Rongker karkli mesen pen kapajut. Bormanthi arong along ta Rongker karkli mesen pen kapachundun. Ingdeng 65 Lokhimon karcho ajaimek mesen pen katalondun. Kardom. Non Karbi Prime Time birta arjutha angton pen. Thangthang niphai pho arni aron barim kekroi arat atum pen Diphu Rongkhelan along ta Than Rongker karkli mesen pen kapachunpon abirta nangle. Pining aningkan pen kevangjilang aningkan apharman, rong isi rup isi apharman, Diphu Rongkhelan along ta Than Rongker karkli mesen pen kapachunpon. Ithok ithok ningke, ithok iji ningke, ithok Hindi duna, ajir Hindi duna, ithok Hindi longle, ajir Hindi longle, yuva puthak anta, si non ta nangkipi, si non. Arnam arni aphan kardom kardi mesen pusi kurusar atum pen than anparta anerlo apor Rongker karkli adim along thengpi thengphrang arong kapareng-etji aphan pura pining aningkan pen mathaponsi rong asar mate Kohora Division PWD Executive Engineer Buddho Teron lapen ahem asor Sangpi Niso Terangpi atum pen japon linsi alanglitum along Doctor Janta Pator, abarim DFO Phuding Terang lapen kurusar atum anparta sarmar sarlang, sarpimar rong isi arat atum chitrap chitodun pen thengpi aklimso eponsi alir alon pen Rongker karkli kethok kejir ajaimek pamanpo. O lake itum aningkanvang dak lo, rong isi rup isi kepangthirji aphan ahirjume kehang arnam pen, Hemphu arnam pen, Inglongkiri, Diphu athan kadokave arat kadak kedo-an, don pharo pen don suri isi kedo-an atum aphan akrem kesai pusi abur kesai ponji aphansi itum ningkan isi isi aphan batai isi ke itum arnam ahirjume ke-en. Pini labangso Rongker karkli ke vomut vokan ke? Vomut vokan ke mesen itum. Lapen thang kekeng thela akan parelat. Lasi itum de ning thelo je penang ningkan si ke choklem aphan, choklem chodamji aphan mesenji pusi ning thepon. Lasi tarik ta kaita tarik 5 February si ha ko pen klembomlo. Seta neli message abang ke itum Karbi kadokave ta tarik 1 vet le Rongker karkli ason le mesenji. Athema itum a-Karbi asapvet akhei pen tarik 5 January ta dokok iti, te February ta dokok iti, lasi la arni isivet itum ning arong chipi pen arnam ahirjume arni isivet arni pen isi unity paklang ason ta rapet thek ason ta mesenji. La-an chot rat atum. La nanglitum la Rongkhelan la area ke don ko-an don la? Non ke itum 72 houses do. 72 houses pen ke itum 55 houses ke aron man atumlo, baki ke ako aron bi atum ta do, ba Christian atum ta do. Te Christian atum ta aron bi atum bo sita bang aning hangletlo te chureng ena chureng penian ta nangpidun donation nangpidun. Pinchong tekanglo. Apu vangbom vangbom si non itum ta akesar atum angthun ave. Si pini laso Rongker karkli lo. Si Rongker karkli abang lahenlo. Itum Karbi atum Karbak atum ke bang kesar sano ithan abang ke. Ane rong rup choklem chodam pen chenglok, mucheng atum pen chenglok, tiki inghoi pen chenglok, abur akrem pen chenglok abang ke itum la longri longpat langroi langjeng, hako ke itum langroi langjeng alangsi kejun, thenglang ta longri longpat pen. Amatsi thanthili chepame nangji, lalo he. Chong chepaklar, chepaklar nangji. Langhe langsi chepaklar nangji kini. Laso abang ke sar atum kethan ateng pensi itum abang ke asong thun aso bisung pusala Rongker karkli lo. Apun lo Rongker karkli. Kopi pi athan si? Hemphu dolo. Hemphu pun ke Hemphu kethom lo do, itin Hemphu Mukrang Rasinja. Lapen ke Hemphu Chinthong. Ako Inglongkiri than abang ke Inglongkiri, Diphu than, lapen te Ronganglong, Sadhunala, la Sadhunala ke Solangroi ma lo jo. Masi Sadhunala lo, lapen Luki Achek ma, Than amurti pen longle hi. Lapu. Abang ke mesen, pini abang ke, parvi pari angse lo, tetapi la Hemphu hanve abang asau khinde chet. Lalo. Lasi Rongker rong-om abang ke ahok lo, itum kadokave ta rong chukim lo, itum te lake hako itum Karbi atum non le itum pinchong pinthi vang kali, hako pen iphi sar phusar kangthun ave lo pak. Chukim lo, lapu te itum Ronganglong, Langhe, Than, Theli, lahai kachepaklar chepame aphan chepangthiri aphan abang ke Rongker rong-om nai. Hala song thun ave si pini itum klem lo, pini klem ta ane ningring nu ave. Te la Hemphu bi abang asau khinde chet lapu te lake. Nanghin pen Karbi ason do ma? Kaila. Karbi Anglong aphan pachini mane ilitum Karbi lo lepung te, itum ke hako pen ta aron barim pulo, lapen chorkli chopheyo pensi ilitum ke pu vangbomlo non anta. Lasi non ove kimi mate Karbi Anglong arat ta kadokave ta ason hoitum matha thailo ba klembom thailo. Lapen mo ove kimi atum aphan anta, jate itum tata isi itum culture ba itum jutang lo, apotsi jate jutang abang pavirvedet aphan abang ke kadokave bor-i nai, charli nai ove kimi atum ta. Athe jutang si kavelo lepung te, he aphan dak isung, athe sak do. Neli matha dam kachini abang ke, lasi labang kadokave aphan ta, aso, jutang abang kirim achok aphan abang ke, ba kirim bor-i aphan abang ke. Kadokave riso ejang ma ijut non ove kimi atum anta charli. Aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan apharman Thangthang niphai pho arni Bormanthi arong along ta Arnam arni pen kachepame mate Rongker karkli asai mesen pen kapachunpon abirta nangle. Borjan constituency keparlo Bormanthi arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthaksi chirung chirek pen pining aningkan apharman tame Arnam arni mate Than Theli pen chepame nangji pura Thangthang niphai pho arni angkangpi apharman havar Rongker karkli asai mesen pen pachunpon. Inglong chingri Lokhimon adovan along ta 2023 aningkan apharman ingdeng 65 Lokhimon karcho ajaimek Thangthang niphai kethom pen niphai throksi an nipho apharman karcho ajaimek kepadopon abirta KAT News along birta nangle. Lokhimon aron kirim atum aningkanvang asonsi Lokhimon karcho ingdeng 65 kechok Inglong chingri Lokhimon adovan Lurulangso along ta alir alon pen Hemphu Lokhimon aphan kekroi arat atum pen karcho ajaimek padopon. Sar cheparju, kuru cheparju, honjeng kangthir, sumlek kangthir kasonse manpeng pen kurusar aphan ingkung pho pen karcho anparta Thangthang niphai pho arni kangthir methek kipi mena jongjong adovan amilur chepaklar pen chenglok kero karcho padopon pusi chepatirpipon atum pen pherangke atum kahumri dam ahut pachinidun. Hapu, hapu, hapu. Hapu, hapu. Hoi ahin pen ingdeng 65 Lokhimon karcho along labangso nangtum media butung atum dak nangkahumri apot nangtum ning krong pen choro parpiklo. Lasi labangso media nangtum tame atok ano pachethang ponthekpo pusi nangtum tame ning theponlo, lasi lamthe jaje aphrang nangtum aphan kardom pajirlo, kardom. Lalo, 1959 pen non pining asengkan an ingdeng 65 Lokhimon karcho asai ingdeng nelitum sitame dak Diphu Inglong chingri doan along sitame ha Thangthang achiklo niphai kethom pen pini tarik 5 pini nelitum asai ingdeng sai mo klembom dambomsi vangbomlo, lasi Thangthang niphai kethom labangke nelitum sar cheparju, rong sar cheparju mate kuru cheparju lalo, lapen ke Thangthang niphai phli patumi aling abangke labangke nelitum honjeng kangthir kachelar. Chuning aningkan pen pining aningkan an labangso ka Honjeng Kangthir nelitum kachelar lasi halabangso patumi arni abangke Honjeng Kangthir kimi si nelitum ako kadokave sitame chelar pon-iklo. Lalo, so-arlo atum ke lake sumlek lo, lapen sopinso, la nelitum abangke labangke Honjeng Kangthir lo. Lalo, lasi pini abangke todap adap baji 3 pen, kurpo ahin pen, milu pene kangthir methek pi pon-iklo. Lapen adunthu pen nelitum lama, mate la dhorom alama tame ingthur pon-iklo. Dhorom alama pen ingthur pon-ikdet nelitum chikimo asai ingdeng tame deng pon-iklo. Lapen det ke nelitum dak ingkung sirkep kuru aphan karcho, dovan pi arlo, labangso kero karcho asai ingdeng tame nelitum klem pon-iklo. Adunthu labangke kuru aphan ingdeng sirkep ro chodet pen puthot labangso ason asai ingdeng dambom vangbom si ako nelitum kadokave hamphang si an klimsomar atum pen chenglok, sarpi sarpo, kethe keding man peng kadokave tame dak arpu kedo arpu kave pu alam avelo. Dak Lokhimon aphan kekroi rat an ning isivet pen labangso akero karcho sitame nelitum deng pon thulo. La-an si la non apor abangke nelitum todap adap jitu kuru aphan kecheman sang do him sangpher hem pen methang hithi kulat pen kenam ahormu kali. Nelitum hem methang jongjong pen kasonse labangso kuru aphan kecheman pon athe pene asang do him sangpher noklang lahai tame nelitum cheron ponsi non apor nelitum choponlo. Lapen det pen non ako non nelitum puthot non anerlo tili la baji 1 along pen ako non nelitum kuru karcho mate kirton labangso asai nelitum ako cheng pon thuphitpo. La-an si pini asai ingdeng abangke morning sam baji 4 abangke sapso kuru aphan kecheman tang ahim sangpher haso kecho asai ingdeng mate nelitum an san, ta mane khichiri an pangvoi labangso chopon thupo. La-an si ako baji 3 abangke nelitum kangthir methek ako puthot ako pi pon thupo. La-an tolo pini asai ingdeng abangke. Lalo lasi Lokhimon aron ajutang labangke nelitum Karbi atum det le kirim ongni lapuson kali, mate Karbi atum det si laso aron abangke rim long choji lapuson ta kali. Kadokave pirthe along monit pu akhei an atum ke Lokhimon aron ke rim long lapen ke ardom long archo long. Lalo, lasi lake Karbi ang nelitum kuru nangthan pon ta lason helo. Lokhimon aron along abangke labangke lason lo. Kur kangtui kangdai lata langle. Karbi kur phong bong long, mane Phanti Teron atum si kur kangtui, mane Timung atum si kur kangtui, mane Ingti Ingleng hai atum si kur kangtui, halabang ta ave. Nelitum Lokhimon aron along, nelitum kuru Lokhon Ingti asek nangkethan pon ke, Karbi kur phong bong long, kadokave kuru pota man un, kadokave sitame kuru sar, kadokave sitame secretary, president lapen arnam kardom ahin sitame, so-arlo atum chot kali, sopinso atum chot kali, so-arlo atum tame paphrang pon long, lapen sopinso atum tame ardom long, ardi long, lalo. Lasi nelitum kuru ahin pen nangthan pon ateng alamthe abangke Karbi angbong kachinghon sitro pathe nangji, lapen ke methang longri charekom aphan, kadokave arat aphan an aphan tame inghon jinso pon nangji. Monit atum cholek chinghon nangji kali, potek boso saru mainu ingki ingket, kadokave pirthe along amek kevang lapen ke arong kevang, mate lang arlo kedo lapen angsong kajar person an tame Arnam Lokhimon pensi kapinchong pusi nelitum aphan methan pachini pon. Japralangso Cultural Complex along Thangthang niphai pho arni Gossner Evangelical Lutheran Church Karbi Anglong Karbi Pastorate 36 angdeng ningkan isi ameipi kapamanpon. Kedamtang Thangthang niphai kethom Thangthang arni pen jaimek pangchengponsi Thangthang niphai pho arni an jaimek pachunponlo. Jaimek chengche aphrang Bishop Manipur Evangelical Lutheran Church Right Reverend Dr. S.K. Manglun aphan kangthum karni padopon. Lapen pini kejutsi arni karcho amei adap porphai sirkep apor malom pensi pangchengpon. Mei chengche aphrang Coordinator Seva Bharat Borsing Tisso pen kacharipon amei along Reverend Barnabas Terang pensi aluhi kapachini apor enlo. Jaimek ateng pen kechengsi rat pen alunjir isang kelun aphi dan kerung Evangelist Ronjit Terang GEL Church atum arideng dan hodai ponlo. Aphi thu Sangpi Priscilla Hansepi pensi Bible kangthir porhi ponlo. Lasonsi adunthu Right Reverend Dr. S.K. Manglun ahin pen kachetong arat do-an aphan jumesen jumesen Arnam alam thanponsi 36 angdeng ningkan isi ameipi mesen pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Lakha kethom Dilajan Tikela Teron arong along ta pini Pirda Rongker karkli mesen pen kepechunpon abirta nangle. Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo lakha kethom Dilajan Tikela Teron arong along ningkan pho pen bita isi Pirda Rongker karkli asai pachunpon. Pirda Rongker karklipon along arnam arni pen aphan kardom kardi asai do-an ta mesen pusi kurusar atum pen than pachini. Pirda Rongker karkli along kurusar Sabor Teron, Jensing Teron, Biren Teron, Borsing Terang, Ramsing Teron, Kanu Teron, Bali Rongphar, Doro Teron, Longki Bey lapen Sar Teron atum henlo. Pirda Rongker karklipon along Rongdon Mekar, Chinthong Asar lapen Ronghang Asar pen chenglok kethe kiding atum chetongdun. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.